dan menjadi rundiang kasutan kini tu menyembah kitu kepada Allah, basalawat kitu kepada Nabi, katu saja nan pakatukan. Allah nan menjadi buah katu maagai hari nan dahulu, sirih nan bacabik pinang nan bagatuk, dijanji nan bakarang di padan nan baukua padahan tibo di hari nan sehari nan ko. Baa di hari nan sehari nan ko padan baukua pada padati, janji bakarang dimuliakan, jalan jauh lah baturi, labuh nang golong lah batampua, bararak lah sepanjang jalan lah tibo di tengah laman, janjang talangkai lah batingkik, bandua talantang lah batapuk, duduklah samo saamparan, tagaklah samo saedaran, baa diduduk samo saamparan, tagak samo saedaran, dirajo nan sadaulat, pangulunan saandiku, mengajilah sepanjang aluah, menimbanglah sepanjang adat, jika patuturan beliau cie duo ju tigo, alah batamu selesai.